Beza thusim kipan tau tin, tuni bol diu hi parasha, Thursday ni seh ten tah le parasha hi bol jing uvin na le. Jan hi a neo khat kinum tah ka kibui chi che chu le, i bol thei lou hin tin, ipi chu le, tuni a hi Parashat Korach hung lut diu hin tin. Parashat Korach, parasha ngai tah hin tin, tuchung parasha hin. I het jing ma bang uva chu Rav Avigdor Miller a kona sei kit diu hin tin, ajeh chu, i sei jing ma bang uva chu. Ipi ham tia le, sei jing ma bang uva chu parasha ho hi Rav Avigdor Miller a kona sei diu hin tin. Ajeh chu ipi ham tia le, Lecha Dodi sa tin tah le ipi sei uve. Sof ma'aseh b'machshava techila, mi khat chu thil khat tohdoh a hung umna, hung abulpi chu ipi ham, lunggel a kona hung kipan chu. Achu, Rav Avigdor Miller hin Juda hina dol a itobang lunggel put ngai am, itobang mitmu a leiset chung hi vet ngai am ti pa chu eihil jing u ahi jeh a chu, chua chu ama in, ama a kona parasha hi sei jiu hin tin. Ama question and answer ho jong kho sim thei chan sim ji leu hen, hoi a hoi jing hin, di hin tin. Ipi chu le kipan jing leu hen. Parashat Korach, Korach, Vayikach Korach, Korach hin ipi tai, Vayikach Korach ben Yitzhar, het ma bang uva chu Korach hin koi koi ahin kipui ai, Datan le Aviram ahin kipui a, Or ben Pelad ahin kipui a, Vayikumu lifnei Moshe ve'anashim mibnei Yisrael 250. Mi 250 toh hung kipatdoh uva, Moshe Rabbeinu dou deh dinga hung kipatdoh ta chu. Tun, question lentah khat hung umdoh chu. Vetsahna khat na chu, tua mi 250 ahin kipui ho chu, mi neo lou pi chu, Datan le Aviram kiti ho, ahilouva le Or ben Pelad kiti ho chu, mi neo lou piu chu, nasi ngen chang hiu, nasi tila phung lamkai tabang ngen chang hiu chu. Torah hetna sangpen nei ho ngen hiu mai chu. Ahile, ipi tile amaho chu, hung kipatdoh uva, Moshe Rabbeinu adeh thei jeng diu ham. Na le, Moshe Rabbeinu ipi ti kideh thei ding, vetsahna tutu jenga jong i lamkai ho itabang in phamo hen lang phamo jeng jong leu. Kimo deh nom lou pi a, na le, miching khat chun mo deh lou pi chu. Achu chu ahi a le, iti dan a chu. Moshe Rabbeinu lom lom, na le Pathen masanga akihoupi, Pathen masanga kimaito a kihoupi thei Moshe Rabbeinu ama toh chun iti dan a chu ama douna chu hung dingdoh jeng thei u ham, mi 220 jen chu na le, 250 jen chu. Hichu question chu. Ahile, chu chun. Tehillim in ipi asei em tia le, bung 35 chang 19 a. Bechanfei le'agei me'og charuk alai shnemu ti chu. Ipi asei em tia le, shnemu. Neh thei ho, na le, changlhah ho, pachat na nasatah in abol uvin ahile, hichepa chun kei dounan aha agel e ti hi chu. Ipi aseina hidem ti pa chu. Talmud na Sanhedrin a 52 a, tin ahil chen e ti chu Rav. Reish Lakish in tin asei ti chu. Ipi aseina ham tua hiche neh le chah ho pachatna kiti hin ipi avetsah ham. Na le. Az ipi aseina ham tia le, בשביל חנופת שהחניפו לקורח על עסקי לגימה, ti chu, Korach in ipi asei em tia le. חרק עליהן שר של גיהינום שיניו. Ipi asei em tia le, Korach in, Korach i khat ti ho, ama, ti sei ding ham. Tua, ama nungjui ho chu la na le, amaho chu Korach koma hung teng ta leu. Ti sei ding ham, ama, apat pat tiu tiu la chu Moshe Rabbeinu in dou lou chu. Ahinla, chulai a sei chu ipi ham tia le. Korach koma kholjin a mi hung teng ta le. Ipi ham, neh le chah pe diu ta chu, an neh khom bolpi diu ta chu. Chuteng ta le chun, ipi ti ai, aban a asei chu, חרק עליהן, tua Gehinnom a dinga alengpau in, amaho hiche holoi douna in aha kit jiuve ti ahi ti chu. Ipi aseina hidem. Ti asei chu. Korach chun, Korach hi het ma bang uva chu mi haosa tah chu. Asir ka Korach kiti jin lai chu Israel a ho. Ipi seina ham tia le. Korach banga haosa, a haosa dan ji jang umlou chu ama hin. Khet khel uva le Moshe Rabbeinu sanga jong haosa jo ahi ti chu Torah sung pumpi a haosa pen chu Korach ana hi chu. Hichan a chu haosa ana hi chu. Achu chu ahi a le, a haosa ta dungjui a chu ama hin jin ana nei nei jing di chu. A jin ho jouse chu ana neh neh khompi jiu, chuteng ta le chun ipi ti ham. A neh khom teng ta le ipi na sei ji ai, mi khat na sei ji, set jiu chu. Koi ham sei set jiu chu, Moshe ben Amram, Moshe na sei set jiu chu. Hia chu, akhat langa sei ahi a le. iti sei ding ham, Moshe Rabbeinu chu mi phalou lou pi a, mi kineosah ahi a, na le, mi kitah ahi a, ibola chubanga chu amu ta ahi tin. Ajeh adang hi, ajeh chu eihon het talou pi chu ama kin ta ajeh chu na le ahinla. Hiti chu ama lunggel dan a suhtu a, ama deidan dan a suhtu a, hilanga mipi ho chu alhep lhah ji chu, ale khat ti hon pi ti tai. Koibu ane ong, ajin, ai khat ti sei ding ham, ajin, apu pau, hung a, a in neipa dokhang chunga an ane khom uva, thu ahin sei chu. Kanom he chu sei thei lou diu chu. San kha ei jong mi mun khat a jin a chu kichi teng ta le. In neipa chu hiti ti, hiti ti, hiding ahi ati a le. Adih poi kiti thei lou. Ha, ha chu. Ajeh chu in neipa jabon la kibol, pe kit ngai chu, ya chu boi a boi ta chu. Ahi a chu, pe sei tam tia le. Hiche chu. Abana hi ipi ahin sei tam tia le. Ahi chu hiti chu, tua sei pa chu na le. Hiche teng ta le chun, boi um, boi hoi um ta, dinmun a um ta ve ti chu. Vetsahna khat na chu, eiho bang khat chu, mun khat na kache nauva hi, ipu, ti sei dam in neipau chun, nasatah a mi khat hi ahin seiset ta chu. Na le, a mipa jong chu, mi tzadik tah hi kit ding chu, hiche Rav te ho jong khu. Na le, hiche Rav te ho jong khu, government a kisaboi u, adu, ada, ahin sei diu ta chu. Ahile, a lashon hara sei u chu amaho in akhet pha lou vang a, hiche teng ta le khun ipi ham gel diu chu. Chu, ang, henge ti ding la boi, ngai poi ti ding la boi, na le. Hiche teng ta le chun ipi bol ding ham tia le. Bol a chu ikhat thei lou ahi. Ajeh chu, neh le chah ho a kona. A neh le chah pa chun, ikam a lut neh le chah chu in neipa ahi a, hiche jeh a chu kinel kal thei talou chu. Ya, chu phat teng ta chun ipi nabol ngai ham tia le Rav pan. Ipi nasei ding ham tia le, ei, in lang kadel lou ngai, ipi ham khat kagel doh e tia khun, na jamdoh lou, ding lampi nahol pai jeng ngai e ti. Chu poimo pen e ti. Khat langa gel ding a chu, ti mo jamdoh jeng chu nop lou ding tia, nagel mai thei e ti chu ahinla, hiche chu, thi le hin kikah ahitai ti chu, lashon hara chu thi le hin kikah ahi chu ya. Ei a chu thi le hin kikah tabang ahi tah phat na chu ipi ham. Namo jamdoh jeng ding ti chu mi mitmu a chun angol dan a mi mitmu a nom mai thei chu ahinla, Talmud a Mishnah Masechet Eduyot a ipi asei em tia le. מוטב להיות שוטה בפני הבריות כל ימיו ואל יהיה רשע שעה אחת בפני המקום ti chu. Leiset chung pumpi masanga, mingol hi ding chu, Pathen masanga second khat cha jong, michonse hi ding sangin apha joi ti chu. Ihet ngai u chu, Hashem masanga minute khat cha jong, michonse hi sangin, leiset chung pumpi le, hichepa khu mingol ahi tia hin kholung kei a isei diu pa chu. Apha joi ti chu. Hichepa chu hai mi lou chu. Achu tua chu lashon hara ahin sei a, Rav te ahin sei sei nai le, jam jeng ding ahi. Ajeh chu ipi ham, natou den den a le, naseisah be be ding ta chu ama chu. Naseisah be be a le, chonsetna chu hung kikhol cheh cheh ta chu. Sanga chu jamdoh ding chu, thi le hin kikah tabang ahi ti chu. Achu jamdoh ding chu apha pen tah ahi ti chu. Hiche pet tah a chu ahi a chu ipi ham, חרק עליהם שער של גיהינום שיניו. Ipi asei em tia le. Ha adel e ti chu. Koi ham ha agel chu. Agel ti dam, adel ti dam. Chu koi ham tia le, Gehinnom lengpa ahi ti chu. Gehinnom a lamkai pa chu, ha agel e ti chu. Koi douna ha agel ham. Hiche mi ti ho. Na le, tua Korach koma hung a, Korach koma hung touva, athusei ho, Moshe Rabbeinu koma lashon hara thu, Moshe Rabbeinu chungchang thudol a lashon hara hung kisei ho chu angai uva, angai peh peh jeh uva chu, ipi ham, lunghang ahitai ti chu, Gehinnom lamkai pa chu, ha agel pan tai ti chu, kipah ahi ti chu ama. Ibola ham tia le, nangho hi kei nahitai, nangho hi leiset naval lhum diu, nangho hi ken kabol chah diu nahitai tia, nanga ji ahitai ti chu. Hichea kona hi thil poimo tah ihin jildoh theiu chu ipi ham tia le. Talmud a ipi asei em tia le. אין הסתה אלא בעוולה ושתייה. Mi khat chu nalhep lhah nom tah chu, ahilouva mi khat chu najol lhah nom tah chu. Ipi nabol ding ham tia le, neh le chah najol ngai ti chu. Hijeh chun numei khat jeng in jong vetsahna khat na chu, numei khat hi, iti sei ding ham. Ajipa koma hi thil khat thum tah chu hi, o, chao jang nei chohpeh o, khi nei chohpeh o, asei nom tah chu. Ipi ham khat sei nom tah chu, thil thum nom nei tah chu, thum nom a le ipi abol ding ham. An aneh masanga ajol lou ding ahi ti chu. Adia breakfast masanga, an neh ma cha kisan jong ton masanga, ajol lou ding ipi abol ding ham. Suna, hoitah an vasa la an neh jou teng tah le, hon teng tah le khun ajol ngai. Ahi chu, minu mipa jeng chu, minu mipa jeng in jong ipi abol ding ham. Achate ho chu, thilpha ahil nom ahi a le, het ding chu minu mipa le chate hi kah hi a, critical ahi ahi chu. Iti sei ding ham, ibol khel thei na le, mi chi khel jeng thei dinmun hi, kiching thei tah a, kithampi ngai chu chapang ho hi, tia tu khang a ho hi na. Ahi chu chapang ho jong tutu dinmun a ipi ham. Chapang ho jong chu keima chun, vetsahna khat na kahil nom ahi a le, mol a kavei a tho a, aphachom ding lou. Ipi chu, adia tu khang a na le. Heng aman di phat um na ve chu Be'ezrat Hashem chu phat lang teng tah le sei ding hin tin ahinla, aman di phat jong chu um ji na chu ahinla, alhangpi a chu aman di phat ahi thei chu na man lou ding got ngai hi chu. Aman, iman di jong le, aman ding dan um ahi chu. Na lunghan puma na chapang chu na ve a le, asur chu, asur na len chu. Ahi chu, mihem khat chu hung lunghan teng tah le Pathen na dalha ahi ti chu. Milim ho toh thakhat chen chu. Hia chu alunghan puma chapang avei di phal lou chu. Ipi ham abol di chu. Alunghan ti cha hung lunghan a le, potdoh ding ham chomkhat anga ding, alunghan na pa athip del teng tah le, mol ala ding, lungset tah a vei ngai. Avei jong le, aha vei ti jong hilou, na le, ama lainatna khama chu, lungset tah a vei ding. Lunghan na bei a na le, alim a chu lunghan toh, lunghan tabang a um ding ahinla, lunghan na bei a vei ngai. Chu ipi chu tah le, ipi ham, tua, ahoi pen chapang te ho hilna dinga phat hoi pen jong hi an neh pet ahi ti chu. An neh pet teng tah le nang jong hiti chu na bol, hiti chu na bol, hiti chu um kit thei ta ti chu hilou pi chu lampi. Hiti chu na bol a le abu neh jong tui mo bep seu ding, adalha bep seu ding chu. Ipi ham na bol dan chu, hoitah a thusim ho na seipeh ding, Rabbanim lim ho, len ho thusim na seipeh ding. Chuteng tah le, Rav te len ho thusim ho, Tzadikim ho thusim seipeh diu, Moshe Rabbeinu ho thusim seipeh diu, na le, chapang neo hi a le. Alen ho hi a le, Musar themkhat lekhabu ho, chulai mun a ti sun, chipan Rav pan seina, chu chi kaja in, mun a hi ti, nei ngai uvin Pathen tahsanna, na le. Phat achang jouse a Pathen ei vet jing u ahi in, ti cho chu sei ngai chu. Chuti lou te a, minu mipa tamtah na bol khel chu. An neh khom pet teng tah le. Nangin tu sun a hiti na bol, khuti na bol, khati na bol, ti khat cha chapang pa koi ki, an neh dinga jong kikou doh jou ji talou chu ban teng tah le bol a, an neh dinga kache kit nge nge a le, kanu le kapa toh, amani in chance lahna anei de, ati diu ta chu. Achu, adan um ahi chu chate hil ding le. Ya, chu teng tah le chun, iti sei ding ham, minu mipa in chapang hoitah a, ahil lou khat jong khu, iti sei ding ham, aki strict sah mi, abo, mihem in, minu mipa tamtah in abol khel jing chu ipi ham tia. Kimo strict a, kimo strict sah jing u chu. Strict a le, chapang chu, strict lou a le, chapang chu apha poi tia sei u chu. Ahet na, ahet khel u chu. Minu mipa atamjo, a strict jet uva, achate uvin, a in u, adalhah uva, jamdoh u chu. Ibola, in a kanu le kapan ei lungset poi. Anu le pa chu alung a lungset ding chu. Alungset jeh a strict tah a bol chu ahinla. Mi chapang chun chu ahet them lou pi a. Anu le apa lungset ahet them lou pi a. Amani chapang mit in amu bou chu atahsan chu. Kanu le kapa kachunga alunghang jing jing e, a strict jing jing e, akisen jing jing e, ti amu a le, ei lungset poi ti chu chapang lunggel chu. Hia chu, chapang bol ding dan lampi um ahin tin. Be'ezrat Hashem sei banga chu, phat dang teng le bol nau tin, cho chu. Thil poimo tah topic ahi in masanga ina bol got uva, na le, ina lhaso vang uva chun. Be'ezrat Hashem hapta khat na course thum thum bol diu tina ta chu. Hapta khat na pana, apoimo jing chu ipi chu tale. Apoimo lheh jeng in. Cha hin, tua sei nom pen tah u chu dang hilou va, chate chu ipui hoi nom uva, chate chu hoitah a, iti sei ding ham thil hilna nom uva, le aphat hoi pen tah chu an neh khom pen, iti hil diu ham, thusim ho seipeh diu, tilkhouna langa joh che diu. Phosalna lama che lou ding, tilkhouna langa joh che ngai chu. Chu Be'ezrat Hashem, sei ding chungchang thu a sei ding atam in ahin. Phat dang teng le sei nau tin. Amun toh, kitoh pon. Ei pe la. Chu chu. I haimil lou diu chu. Talmud in ipi asei em. Eizehu chacham, koi ham miching. Haro'eh et hanolad. Amaho muthei pa chu miching ahi ti chu. Achu chate chu thil hi chate chungchang thu hen lang, iji chungchang thu jong le. Amo, imaho muthei got ngai chu. Ti chu, hiche kabol a kona hi, tutu in mi chapang chu pha jeng jong le, kavei pet in chapang chu pha jeng jong le. Makho teng tah le eimu dan a ding ahi. Kapan eilungset poi, kanun eilungset poi ti lunggel anei na thei ahi ti pa chu gel ngai chu. Hiche chu gel ngai chu. Chubanga jong chu, jicha kikah jong na le. Apetna chu, Torah asim chu, Torah asim boi pet tan, sinil nang suboi ta chu. Har ai ta na mo lunghan na le, ipi ti le tan. Hichu apet pet na dinga chu na jinun dalha mai thei, lekha na simsah mai thei. Ahinla, na sim jou teng tah le, mai boleng lunga um ding, kum khat kum ni le, Torah sim thei lou a um ding. Sanga chun tua na lekhabu na hung suboi pet a chu na lekhabu na khut ma ipi ham, ol cha khat na, ol le kang a na hou a ti chu. Ol tang na jol a hi a le. Ipi ti ta, kipah sel le, kipah jou teng tah le, na lekhabu a na kinungle a le, kum khat kum ni na sim ding thei. Na le. Hichu chu, ima kho mu thei pa chu apoi a poimo chu. Ipi chu ta le, tua i sei pa chu chu hi lou in. Chua chapang ho chungchang tua la kona chu hap be thei ding thil poimo tah hi kan hem hin tin. Ipi chu ta le. Mi convince ding got na, mi iti sei ding ham kai nai ding, mi tilkhou ding alou a le. Mi jol doh ding got ding ahi a le, lampi hoi pen chu, an neh phat hoi pen chu, an neh phat ahi ti chu, an neh bet ding tah le, hiti chu bol ngai ahi ti chu. Achu tabang ma chu Korach jeng in jong, mipi ho chu hiti chu akou uva, apet pet na chu apat pat na chu ipi ti tai. Korach jeng in jong apet pet, apat pat na chu aga tou uva, chu angainom lou piu chu, aning kitel u chu, iti dan a Moshe Rabbeinu asei set set ding a, aning kitel a kitel jeng chu ahinla. Apu a, ipi ba kilo di nei pu sei chu. Hiti chu atou, atou, atou uva, angai, angai a, seisa, seisa a kona chu, ol, ol a, alungthim hung kikhel cheh. Hung kikhel cheh, hung khel cheh, hiti a kona chu hung khat doh jou, hung pot doh chu. Chubang a chu i het diu chu, tutu dinmun a eiho i kihilna thei diu thil poimo tah um ahi chu. Mi chun, ipi ham, i khat na kisei khu ipi ham. Tehillim bung 1 na, abasa pen tah kisei hi chu. Ipi asei ham. Ashrei ha'ish asher lo halach be'etzat rasha'im. Michonse ho lampi a che le lou chu, mi ham ichan a hampha, hampha hitam na le. Uvaderech chata'im lo amad. Michonse ho. Chonsetna jong jat ni um chu chet khat um a, rasha. Chet um in tin, tua rasha in ti tin tah le hiche pa hi tabang ho ham ti a le, het asa asa chonsetna nei ho na le. Het asa asa chonse jing ho, het asa asa Shabbat pal keh ho, het asa asa Yom, ti sei ding ham, Yom Tov a jong phone a me ho, het asa asa Shabbat ni ho a jong phone a me ho. Imacha kichatna nei lou. Hiche ho loi chu rasha'im, het asa asa abol. Hiche pa chu, hiche ho chu rasha'im hi in tin amaho in thumopna ape uva, iti sei ding ham, thumop, amaho thumopna lah dia asur chu. Hiche chu Tehillim in bung 1, chang 1 masa pen tah ahi lou ta chu. Ipi asei e, uvaderech, ashrei ha'ish asher lo halach be'etzat rasha'im. Hitabang a chonse, eimite lah a jong, hitabang a chonse nei, asun jan a ju don nalai, asun jan hi jong le, ju kham a ju ngol vei a, kisen thei nalai, asur chu kisen ding, asur kiti le, lunghan puma, na le, Torah i seina mi khat, ti sei ding ham, tilkhou dia kisen chu houlim na, chu aphat na pha jeng chu ahinla, lunghan puma, i ji sen, i chate sen, asur le na lin chu choi. Mihem hina dol a, kibol kha kha jing chu choi, ei jeng in chu, ahinla, chupa chu khel got ngai chu, khel a poi a poimo chu. Hichu chu, uvaderech chata'im lo, slicha, asher lo halach be'etzat rasha'im. Lo halach be'etzat rasha'im, michonse ho, ti chu Shabbat pal keh ho, lunghang thei nalai ho, kisen thei nalai ho, amaho thumopna kiti lah lou ding chu. Hichu chu, hia chu amaho thumopna a lhale lou ti pa chu. Ashrei ha'ish ichan a hampha hitam. Na le, eiho houbung sung ho jeng a jong. Shabbat ni a phone tham thei nalai, Yom Tov ni a phone tham thei nalai ho, amaho houlim a houlim sah lou ding chu. Amaho a kona, amaho thusei ngai ding, Tehillim in David lengpa in ngai hih uvin, hitabang ho thu ta, bung 1 chang 1 na ahi lou ta chu. Hia chu, hoitah a kiven diu hin tin, koi a kona houlimna ho i ngai uva, koi tu, Torah thusei i ngai uva ham ti pa i khet ngai u chu. Abana chu ipi asei tam ti a le, uvaderech chata'im lo amad. Chata'im ho, michonse ho, chata'im hin ti kit teng tah le, helou a chonsetna hi kit chu. Kabol kha, halakha het chen lou piu chu amahon. Hia chu het lou jeh uva chon khi, anit nom u, Shabbat ni anit nom u ahinla, ajil lou jeh uva chu, anit thei talou chu. Amaho chun ipi abol diu tai, mo lha le le diu, uvaderech chata'im lo amad ti chu amaho lah a ga din le lou ding, athusei nauva ga, amo i khat le nauva, mo ga um le lou ding ti chu amaho a jeh a kona chu nang mun kipal lhu thei chu. Abana chu, uvemoshav letzim lo yoshav. Letzim ti chu ipi ham, letz. Letz in ti teng tah le, toh thang hoi, jon thang hoi, jon thang hoi lou. Toh thang hoi bol ho ahi ti chu, toh thang hoi bol ho tia eipao va kile doh vang, ahi chet chu ipi ham tia le. Letzim in ti teng tah le hin, bol ding helou ho. Bol ding helou ho, bol a bol ding helou hai. Torah jong ajil lou, na jong atoh lou, abol a ham tia le, letz full form khu vetna le, sei ma jing ma bang uva chu. Lamdan utzadik, ama le ama chu lamdan Torah jil, aban le tzadik dan a kigel ta chu, chuna chu ipi abol tai, mun jouse a tou le a, tot le a, hiti ga um ho chu aseina ahi ti chu. Achu Torah thu kisei louna mun ho a ga um le ti phal lou chu. Mi to khom, mi te la, ha bol nom chu. Dia numei hian lang pasal jong, numei jong ha bol nom, pasal jong ha bol nom chu. To le ding, sports thu sei ding. Cho chu chu le chim, cho chu chu bung khat chang, a bung khat na thei lima, David Leng pan ei gi sao na le. A chu le chim la na ka to khom pat ting ta le, a boi, a boi ta chu. Amaho thusei la lo ding. Ai, a chu, amahon, ei pui mang thei u chu. Ya chu kiven na u chu. I loi te ho jong, i hoi ta, i vet diu. Pan na bei a, to khom a, nui khom a, to na thu kisei khom a. Cho chu a sur chu sei ma bang va. A chu sei u, a kom a, amaho la to khom ding a sur chu. I bol bol jong chu Judaism sunga jong na le. Kipa, a khu lo jong tam jo na lai na le. To khom ding, nui khom ding, thu khat sei ding, tot ding, mi khat ga dai el ding, a su, cho chu kibol ngai lo. Le chim kiti ho cho chu. Mi jon tai kiti ho, mi tot thang ho na le. Amaho la to khom di phal lo pi chu, ai pi chu ta le. A thusei u na ngai ngai a kona chu, amaho la na ga um a le chan tzadik jong le chun. Mesilas Yesharim in sei chu. Mi tzadik khat jeng jong chu, i chola chu ga um a le, a lhai pet hi a le, ti chu a loi khat chun. Mi a loi ho chu tabang mi ho hi a le, a lhai pet, a lhai khat jong chu, ding ding, a ding ding khat jong, a ding den khat jong chu, to lhai jeng di tai ti chu Mesilas Yesharim in. A chu kicha ma um chun. Ai chu ma, ai chu, a chu pi hai tua Epicorus, Epicorsim ho, houlim jong ngai lo ni chu. Chu ho, chule tua mi, ti sai dam, ahi thei chu na, Messianic ho hen lang Christian ho, amaho ton kya ho da pha chu, chu, amaho in mi, ti sai dam, amaho theology ho, an sei, an sei, an sei, an sei, an sei, an ting ta le, apat na, na ngai nom lo chu, an la, nan ngai, nan ngai, nan ngai, nan ngai, nan kyo pi, nan kyo pi, ting ta le khon pi tai. A thusei u khu, na lungsunga, adih lou hi hena sasa, hung lut ding, hung lut ding, hung lut ding, na hung potdoh. Milim sem thu ho na, na potdoh ding. Kichat mai chu, ya chu pe halakha in sei chu, missionary khat, pastor khat umna muna kona, tongli beh a kisei gamlhat ding ti chu. Gadel lut ding a kinelpi ding lou. Tongli beh a, i koma chi mu jong le, tongli a kona peldoh ding. Chu chu. Ya chu, apoi apoi mo hin tin chu ahin. I kivoppi, i umkhompi ho a kona, nasatah a i poi thei u chu. A chu, tua Korach, tua nungjui ho jong chu pi ong. Mi tzadik tah tah hiu chu, ahin Korach koma hung uva, ahung toupi pi uva kona chu, amaho jong hung se cheh, hung se cheh u ta chu. Adeh dia, an neh khom kit nalai u chu. Chu chu, an neh khom, an neh khom kit nalai u chu. Hiche a kona chu hung se cheh, hung se cheh. Ipi ti tai, Sha'ar shel Gehinnom in anga u tai ti chu a kona chu. Se ti chu, ipi hai, Gehinnom a dinga, lamkai pa, vantil pa nama chu anga u tai ti chu. Tuna ban chal leu hen. Chu chu. Hiti tabanga, hiche hi i gel uva le thil het jing sa, het diu chu Torah sunga hi na, i haimil lou diu thil khat chu ipi ham tia le. Torah hi tzadikim len tah tah ho, ahung tzadik nau ho, thil ho, alampi ho, Torah hi, ding nasatah a, so, ti sei dam, boi lah lah ding ti, thil ni tam ti chu agel chu. Torah hi, chu, khat lang, chu, ahinla, abai, abai chu, het diu, Juda mi hin ding kiti hi, abai, abai chu, ipi hai example khat ja pe leu hen. Tua ho bang chu. Gentile ho toh, toh khom in lang ne khom hin ti. Sa bai, bai chu ga tou khom in kiti jo hen lang hile. Amaho la ga tou ding chu, ga che ding, i tha pat ding, ga tun ding. Di chu hin ga tou hi in. Tha sen ngai lou, bai, bai chu. Chu chu. Chu, a chu, hiche, tua i sei jong hi, thil bai in gel hih uvin, thil nep in gel hih uvin, gel nep hih uvin. Thil khohse tah ahi ti. Ajeh chu, mi hou thu helou ho, an bolna na kachi tah chun. Ahoulimna na ngai tah chun. Koiham khat, houbung lamkai, hou thu jal a lamkai, ahilou le, Rav te khat, an seiset ding tah chun. Nan ngai teng tah le, na lunggel a hung lut pan ding tah. Na le, aden a danger chun. Teng tah le chun, Gehinnom in na nga ding tai. Meidil na nga, ngasa na koi ding tai ti chun. Kei sei lou, Resh Lakish in sei chun. Gemara in Bava Metzia, ipi sei em tia le, שלושה חייהן אינם חיים ti chun. Mi thum aum in amaho hi, mi jat thum aum in amaho hi, ahin vang uvin ahing lou hitauve ti chu. Atahsa hin vang uvin athisa hitauve ti chu. Hai na ve tau, vah le na ve tau, pao na ve tau, na le ahinla choi jouse chu. Athisa tabang hita, athisa hitauve ti chu amaho chu. Amasa pen tah chu koi ho hai, מי שאשתו מושלת עליו ti chu numei khat in ajipa chunga tha anei uva, tha anei ahi a le. Ti chu ipi seina ham, ajinu bei a permission bei a, acha thei lou ahi a le, ti chu ahi chu. Numeinu chu insunga dinga boss ahi a le, hitobang pasal chu athisa toh thakhat chet ahi ti chu. Het diu chu thia, het khen ngai u chu numei a kona advice na ding phal ahipoi kiti a Talmud a, Masechet Bava Metzia tah khet khel uva le. Daf Nun Tet Amud Alef khet khel uva le. Ahi kona chu sei hin te. Numei khat a kon, numei khat chu, iti sei dam, numei khat advice la di phal ahipoi ti chu, ahinla khat langa ipi sei ai, numei chu kipasah jing ding ti kit chu, numei advice la lou ding, ahinla numei chu kipasah jing ding, ipi kiseina hitam. Question let na lin chun. Ipi ham tia le, Gemara a question hin tin, ipi asei ham tia le, kei jong kalungdon jin a chu, Aaron Pes ni ga doh pai pai hian, jan hi a chun. Ipi aseina ham chun. Answer chu ipi ham tia le, amasapen tah numei hi kipasah ding chu. Kipasah ding ti chu, tahsa lam jouse a, chate ho hoilai school a kaisa pha ham, ipi hoi chu, bonds kei a, bonds kei a, tahsa lam ti phat phat chu numei ho chu, doh ding asetna umpoi. Hiche lam panga chu amaho boss hi la hitau hen. Ahinla, amaho advice la lou ding kiti chu, koi ipi lam panga ham tia le, Torah aseina ti chu. Psak halakha, halakha amaho doh ding hilou, insunga halakha lama mopo chu, pasal chu, pasal in numei ho ahil ding chu, numei in pasal ahil ding hilou pi chu. Ahinla khat langa pasal sanga numei nun, ahet jo ahi a, chu case chu hita chu, ahinla lhangpi a chu, pasal in ahet jo agot teitei ngai chu, dan le mol ho ha sim a sim ding, het be got chan het be got ngai chu, apoimo chu. Hichu hin tin ahi a chu, chu hung hin tin, ahinla halakha chu amaho lamkaina ahi ti mana chu, alhobu a kona mo kai doh doh ding tina hilou, halakha chu lekhabu a kon kijilna le. Pasal pa chun lekhabu a kona vet ding, lekhabu in ipi asei ham halakha ti le, halakha khat chu, chu dungjuia chu sei ding ta chun. A chun, hichu apoimo hi, pasal in halakha het jo agot teitei ding, chihna nei ding, hagoe, atan nolad hi ngai chu, ti chu, ama khoi tabang ham, ti pa chu het ngai chu, ajinu thumopna la lou ding kiti mana chu, anjo khat le. Halakha lang thu bou seina hi chu che, tahsa lam panga hung hi teng tah le, ajinu in, ai, he, o, lai mun a khun kache uva, ate, iti sei dem ka fresh mo se su jing e, tia le. Ngai lou pi chu. Numei in pasal thu angai ngai chu. Chuti chu nasei a le na insun keh ding tina ahi chu. Achoi chu poimo jo ham, nang kitihsahna, nang kiletsahna chu poimo jo ham, nang kipasal sahna chu poimo jo ham, nangni kilungsetna chu poimo jo ham. Navet ngai ta chu. Hiche chu ahi, kei ka Torah sim boi pet. Na Torah sim boi pet jeng jong le, khongai kho lou pi a nang kipan ding phatna lou tan chi te ti a. Le kha na khoma na kilhonpi ding chu. Chuteng le chun ipi ham ama kipa teng tah le, na sim kit na ama jong kipa sel. Sap ten ipi asei uve. Happy wife, happy life. Iji kipa le jong kipa chu. Hia chu, chu apoimo, iji kipasah ding ti mitzvah le na lin chu. Ajeh chu insunga vangbohna jouse chu koi a kona hung ham. Iji a kona hung chu Avraham Avinu jeng in jong. Avraham Avinu jeng in jong ipi ti ham. Ama insunga iti sei dem ikhat langa jin gut ahat na ahat ahi ti chu Avraham Avinu natoh lou pi chu, jin gut vang ahat na ahat ahung jouse avah chu. Natoh lou pi chu, hoiya kona sum amu ham, aji kipasah ahi ti chu. Aji kipasah na chu, aji kipana jal a chu, insunga vangbohna tamtah hung ahi ti chu. Chua kona chu Rav ten asei uva, insunga iji kipasah a, iji kilhunglhaisah chu, vangbohna jouse hung konna lampi ahi ti chu. Hichu hung in tin, a chu, chuche Pathen jeng in jong chuche kikah kichamna umna dinga, jou asei chu, hoiya kona imu thei uve, Avraham Avinu in, Sarai Imeinu in, khat tua vantil thum ahunga, tua khat koma hunga chu ipi asei e, Sarai Imeinu in. Kei chau, kei hin nao kanei ding a tuta hi tia hi, slikha kajipa in tua hi bang teh nua nao nei ding a tia hi, alung, ati anuisat e ti chu. Hashem hung kilah a Avraham Avinu koma, ibola najinu ama le ama kisong lou ham ti chu. Ajo sei chu, ajeh chu, nu, adih chan a chu, Sarai Imeinu in Avraham Avinu chu, jo chu asei chu, Sarai Imeinu in kajipa bang, hiti ta, tia asei chu. Ibanga ti ta, iti ta nao nei thei talou, tia asei bou chu. Ahinla Hashem hunga ipi asei ham tia le Avraham Avinu koma chu, ibola ama le ama kisong lou ham. Ajo sei ta chu, ibola amani kah kichamna kelom ding ham. Nale, Shalom Bayit kiti insung kikhatna, insunga jicha kikah kitona kiti pa apoimo chu hi chu. Ben Ish Chai in ipi asut na, insung kikah jicha kikah kitomona. Atehpi le atehpo le, anu le apa jeng in jong apatdoh a le gaosapna sangtah asei chu Ben Ish Chai in. Hoiya kon mu diu ham tia, Chukot Nashim a ta asei chu Ben Ish Chai in nale. Hichu, ajicha kikah kichamna sem ding kiti jong mitzvah a yen in tin. Hichu haimil lou diu hin tin. Ipi hile hung konnauva chu kinungle leu hen. Ipi asei tah uvem, שלושה חייהן אינם חיים, mi thum ho hi athisa tabang ahiuve ti chun. Koi ho ham, aji thusei la, ipi lampang a, halakha lampang a, halakha lampang a, akithat josah chun. Halakha lampang a, aphat chang jouse a ajinu, ti sam adoh a lampi. Hitabang mi chu hithei lou chun. Ama jong lungput agel ngai, ama jong boss hi ngai. Ipi lampang a, halakha lampang a, chihna lampang a, lhoh sen, lhoh nei ngai chu, pasal le lhoh nei ngai chu. Chimasa kun kun ti nei deh lou na le, ahinla, het diu chu. Rambam in asei hai lou diu chu. Pasal in, numei in, ajipa chu leng tabang a, ajabol ding, pasal in numei chu, ajabol ngai, ama tabang chan a ajabol ngai, ti, kihet khel lou va, kihet khel lou va le, ama tabang chan a ajabol na pe ding, chule alungset dan chu ama le ama sanga kilungset jo ngai, ti. Ahipeh le hadarcha in tin sin numei le pasal, jicha kikah chu hi, ahung adia Torah hin jil ho, Torah hetna nei nom ho, amaho koma bou kiseipeh jin tin sanga gil jo jo um nalai hin tin na. Numei in jong ajipa chu leng sang pen ho tabang a ajabol ngai hin tin. Hiti chu kijatona um ngai. Ahipeh chu tale. Chu jouse chu koidoh phat leu hen. Achun, achaina dingin. Chi topic ga kham kham sang uvin. Langa, nungah ho jong kihet ngai u chu. Judaism nungah ho. Hoitah in ngai leu hen. Angai um leu. Numei in, Judaism nungah hi a le, Judaism pasal hougut mi kihol diu chu. Ibola, asun jan a Torah sim sim in ipi ti ka jong kihou man dia du a da romance jong kibol thei lou. Nati mai thei chu. Ahinla, ipi ham, pasal hougut khat kiti chun, Torah tahbeh a, kitahna neitah Torah jil khat chun. Na le, houin a show off mai mai dinga, houbol ho kasei lou pi chun. Kitahna neitah, Hashem ngailutna mong mong a Torah jil ho kasei chun. Hitabang mi chun, ipi ti ham, aji bol di dan, aji ja di dan het. Aji ja dan ahet, aji ngailut di dan ahet. Tuni sei jouse chu ahet soh kei u chun. Ahi a chu hitabang pasal chu nakimu ahile, nahin lung kia kipah ding, nakipah ding. Ama chu Torah deh deh a Torah a nahin hahsat be che ahile, hiche leiset chunga nakipah ding keu hilouvin, ahung lhung ding leiset a nakipah ding. Numei jong, nupi jeng in jong chance kichai nailou pi chu, iji ti ho Torah le mitzvot a isot ngai u chu Torah a, nasatah a Torah hin jilsah ngai u, kitahna neitah a jil ngai, tilkhou ngai u chu. Chuteng le chun Torah ahin jil teng tah leu, aji ja di dan, aji ngailut dan lampi, phem bon a ahin het diu ta chu. Chuteng tah le chun, numei chu, ei tia mai lhai lhai jeng le ta chu. Jou teng tah, skill set chu la pi chu tam, athi jou nung teng tah le jong, ותשכח ליום אחרון. Akichai ni nikho teng tah jong, le kipah di chu. Le chu hung in tin, ipi chu le, ni chu chun. Ahin, achu khat na ta chu. Ani na chu ipi ham. Chu chu pasal in lhohbu nei ta. Insung vet tup ngai. Boss hi ding, ahinla lhohbu nei ta hi. Nga le. Ani na chu ipi ham. ייסורים מושיתים עליו. Pasal khat, mihem khat chu achunga genthei nasatah lhung khat chu ahi ati. Hitabang ho hi, mi khat chu agentheina pa chu sang val val ta chu, agentheina pa sang val val, thilto ho san val jeh a chu, alung nom nom mo jeng, alung genthei thei jeng hiche jeh a chu, imacha jong abol thei talou chu. Hitabang mi chu athi tabang jeh ahi ti chu. Athum chan a chu, apoimo pen tuni sei pau chu chu. המצפה לשולחן אחרים. Midang dokhang a kinepna nei ho, midang dokhang ve jing kei ho, na le kinepna nei ho, amaho chu ahiuve ti chu. Ajeh chu ipi ham. Agel a, ilunggel a chu, mihem lunggel a chu ipi ham. Bang mi chu, phat tave, mi na, mihem kipah ta chu, sum along ngai talou, mi na gachi a, jin gahi a, ni ani ta chu, mi te, agel ngai u chu, agel thei u chu, ahinla. Chazal hon pi, ti ahil vai, ahipoi chu, ahipoi. Adih jeh chu ipi ham. Hitabang mi chu, mithi tabang chu ahi ti chu. Mithi tabang chu ahi ti chu, amaho chu, ajeh chu ipi ham, amaho kinepna chu mihem, chungdang chunga kineppi ahi ti chu. Hitabang ho thum ho chu hinkho chu, hinkho ahi ti chu. Ahile amaho thum sese hinkho ho, akibah nau pa chu. Na le, pasal hi a, ajinu, pasal pa boss ahi a le. Na le, pasal pa chunga ajinun thu anei a, neo se a, jipa chu asua man ahi a le. Na, kasei banga chu, pasal chun iji thu, tahsa lama thu la ngai, ahinla boss ahi ding, lhoh nei ding. Chu hung in tin. Ipi chu la chu khat na hi, ani na hi a. Ani na chu, ipi ham tia le, ייסורים מושיתים עליו, mi khat chunga gentheina lhung, athumna a chu, המצפה לשולחן אחרים, midang le Dokhang beh jing kei ho. Amaho thum chu akibahna ipi um ahi a. Amaho thum kibahna ipi lom lom um ahi a, amaho hi athi toh kitekah ahi dan. Answer pa chu adang hilouva, Bechira ahi ati chu, lhenkhen theina pa ahi ati chu. Leiset chunga thil poimo pen tah u chu, mihem jouse hung, mihem kiti phat phat hung kipe chu ipi ham, Bechira kiti pa chu. Bechira ti chu ipi ham, apha le ase, slikha apha le ase, kha jong le. Lhen theina kiti pa, lhen theina kiti pa chu, Bechira chu hung hi chu. Mihem jousen Bechira kinei chu. Hiche apoimo chu. Hiche Bechira lhen thei kiti pa hi thil kilhenna thei ding, nale lampi kilhenna thei ding hi, ihaimil kha uva hi a le, ipi tabang ham, ilampi ikilhen theinau pa hi imansah uva hi a le, mihem chu athi tabang ahitai ti chu. Ipi seina ham isei diu chu. Hitabanga chu, ihet diu chu, ilampi kilhen theinau kiti chu, akhat langa sei dinga, freedom ti ta chu chomlam pen a, nale, lampi dei dei, lampi kilhen thei ti chu, freedom tina ahi chu, ahinla. Eiho lunggel freedom pa hi freedom hilou pi chu. Ihet diu chu, eiho lunggel dan a freedom ti chu ipi ham in ti teng tah le. Sa lai nop nop na lhai suh lhai tou ding, gari, bike khat chunga tou a, lhai dei dei na len suh len tou ding, nale gollhang ho, nungah ho chu ipi ham. Aloi ti ho toh dei dei na vah diu, dei dei mi sum jo kichoh diu, nale chu chu freedom dan a gel chu. Nu le pan anop cha bep a lha ho chu chu freedom dan a gel chu. Adih lou pen tah chu. Hichu chu democracy kiti jong hi kidei lou chu. Ibola democracy kidei lou ham. Judaism, henge, ti sei dan mihem lhuh boina dei mai thei chu hinla, democracy hi Judaism in dei lou chu. Ibola Judaism in dei lou ham. Chu democracy hin ti teng tah le mihem jousen adei dei abol thei diu. Adei dei ahin bol thei teng tah le, vetang a dictatorship langa China gam ho lou a le, Korea gam ho khu ve leu hen. Dictatorship mai chu, lou a republic hi chu. Hoitah a kiveng tu mai chu. Hia chu ipi ti tam, amaho gam a, thina manna lou a le, ti sei ding ham. Thuboi laboi um jat toh India gam ti ho a, kithina kimanna rape case kiti ho. Ite a le India ho, US kiti ho, democratic country ho, ai ha le na ha sa na sang di sem chu. Hichu hung hin tin. Hia chu democracy chu ahoi lou dan hung kimu thei chu. Ahinla, Pathen lungsetna India gam a hoitah a eiho eikibolsah thei u nale, chu kipa thu sei diu. Hia chu gam a jong loyal hi kit ngai, India jong koma jong kipa thu sei kit ngai chu khat langa. Ahin ihet diu chu, eichensah jeh uva bou chu, kipa thu sei di chu. Democracy chu deilou di chu. Hichu chu. Ale, ijeh ma kona hung potdoh, hiche hi themsel ngai u chu, hichan kia ka seh seh chu ngai uva le, nei eimu da lou jong hung tam di hin tin na, hia chu. Hichan seh seh chu ngai lou diu, abana ipi kasei ham ti jong ngai leu hen. Egypt gam a kona hung potdoh tah chu. Egypt gam a kona hung potdoh uva chu, ipi ham, chamlhatna imu tauve ti chu, jouse chamlhatna imu ta, Egypt gam a kona hengona kona hung potdoh u. Iphat tin jouse a Kiddush a geldoh u, Shema a geldoh u, Shacharit man, mun jouse a kigeldoh jing jing chu. Achuti ahi a le, chamlhatna chu banga inei pau chu, igel uva ahi a le, ihung potdoh uva kona ipi ti tai Moshe Rabbeinu in, 1000 chunga, 100 chunga, 10 chunga, Shoftim alhen chu. 50 khe, 50 jao am. Khe chen tapoi na. Ahinla, mi 10 cheh chunga, police khat khat, avechil di khat khat, chutan vaihom khat khat cheh akoi ati chu. Hichu het ngai u chu. Mi jouse chunga, avechil ding, thil vetup ding khat khat cheh um e ti chu. Yes, lekha mi 10 cheh chunga, amaho vetup ding um e ti hi chu. Achuti hila chu freedom tahtah hi mong na dem. Nale, Egypt a kona hung potdoh uva, hung potdoh jou uva, freedom tahtah inop nop a um thei diu dinmun a chu, Moshe Rabbeinu in mi 10 cheh chunga thutan vaihom akoipeh ta chu. Iti dan a, hou neocha khat ti, iti sei ding ham, jingkah tah, atho gei thim a tefillin avei lou va le, ipi ti ding tai, judge pa kom lhung chet ding. Nangin ibola tefillin navei lou, mal naneh ding tai ti ding. Nale, Shacharit aman lou, alou ale, hou insunga hung houlim ta chu. Akaidoh diu, avei diu chu. Chu tabang avei chet lou mai thei u, a punishment chu adang hi mai thei na, kei poi hinla. Punishment amu di chu. Achet chet na thung kitan di ta, Shabbat pal kia la kaidoh diu, songa se ni diu. Hiche chu freedom mong mong ham, hiche chu chamlhatna mong mong ahi dem. Hiche tabang din la, kim chu chamlhatna mong mong ahi dem. Hi tahtah ahi chu. Ahi tahtah chamlhatna dihtah chu chu. Ibola ham kan sei chu. Ajeh chu, ipi ham tia le, Moshe Rabbeinu, ajeh chu kan sei di chu. Ajeh chu, mihem ahung thi jou teng tah le hin, hoilai mun kiche ding a. Pathen masang ding di chu, thutanna kitoh di chu. Thutanna masang a ihung ding teng tah le, ti tam. Ihin lhung kei uva, Pathen lampi a che lou pau chu. kisihna sangtah hung kinei ding chu, Hashem, ei ngaidam o, ti kap ding a pa, imacha phatchomna um talou ding ta chu. Kinungle hen lang, hoitah in Pathen kin chu nom, dihtah in na kibol thei talou, tia kikap ding, chu kilha seng ding hi chu. Chuteng le chun kitutu jeng a jong isei jing u chu, ga kigel leu hen na le. Ahi, mi akisih tam a tam ding hi chu, tutu jeng a jong. Kisihna dihlou a, kisih ni tam a tam chu. Vetsahna khat na, jinei kisihpi u na le, mingol ho hiu chu, jinei kisihpi ho hi. Mingol thengset hiu chu, jinei kisihpi. Ajeh chu ipi ham tia le, Pathen agonpi chu, jinei chu. Anumei chu, ibola agonpi, ahi numei ha sei dau te chu. Ahinla, jinei chunga Pathen gon chunga kisihna nei chu. Ahi mi chu mingol chu. Ahilou a le, exam pass, exam fail jeh kisih. Mihem in lekha kana sim, hoitah in kana sim be ta le, o, ahin kisihna kiti phot phot chu mihem in kinei nom chu. Ahinla, Judaism a dinga hilou. Judaism a dinga chu, akichaisa phot chu Pathen nagon ahi, ati pa chu, tahsan ding pa chu. Na le, imakho chu eiho a ding chu. Imakho a hoi cheh ding pa chu poimo chu. Akichaisa chu Pathen gon cha chu. Chonset jeng jong, chonset jeng jong akichaisa jou ahi ding ta. Ibol masanga chu eima khut a um. Ahinla, ichaisa, akichaisa ahi ding ta le, eikhut a um talou chu, eikhut a um talou chu, Pathen khut a um, Pathen planning ahi ti pa chu het ngai chu, kei sei lou, Rav Shlomo Arush in, Began Ha'emunah a hoitah a sei. Ahi chu ta le, isei u chu ipi ham. Freedom. Injo a, hiche pa chu, hiche nikho teng ta le, kipa diu pa chu, hiche lampi a hung kiche theina pa, hiche lampi a chu lampi, hiche lampi a, Hashem kin bolna lampi a, dihtah a hung kiche thei pa chu, hiche freedom dihtah chu. Zman he Pesach lai teng ta le, zman herutenu, tia isei u chu. Ikilhatdoh nau, ichomlhat nau phat hun sung, ichomlhat nau phat hun sunga chu, mi 10 cheh chunga judge um a. Ei thutan vai ho, ei pui, iti sei dem, ichung uva thutan ding, ibol khel nia chat chunga ei, iti sei dem, ei got ding um ahi chu. Hichu iti na herut thei ding, iti na chomlhat na thei ding. Mishnah in asei a, ein herut ela Torah, Torah a kidei pa tilou a, chomlhatna dang um poi ti chu, mihem in Torah a hung kidei a, lampi dih a, Pathen thu a hung kidei a, Pathen lampi a hung che teng ta le, chuteng le bou chun, chomlhatna, lhagao chomlhatna dihtah pa chu anei chun. Hia chu, ipi ham, gam khat a, hoitah a, iti sei dem, gam khat chu hoitah a kipoh ding ati a le, dihtah pa, iti sei dem, chomlhatna dihtah pa chu ipi ham, Torah le mitzvot lampi a hung kipehna lampi pa chu chomlhatna dihtah lampi chu. Hichu het ngai u chu, lhoh bou a chu het lut ngai u chu. Ija kha lou mai thei u, het kha lou mai thei u, hinla chomlhatna dihtah chu, chu hi chu, sei ma bang ma chu. Machshava techila in chu sei pa. Na le, lhoh bou a kipat ngai chu, ilunggel dan khel ngai chu. Hia chu freedom hi nau, Israel, Egypt gam a kona hung kipa, hung potdoh nau, kipa diu dan chu ipi ham. Chu hi chu. Tua, tu jeng a jong Israel gam a iche diu ta chu, Israel gam ilut diu ta chu. Be'ezrat Hashem, ilut diu ta, Israel gam hi ipi ham, democratic country chu. Vangset um ta, na le. Hiche a chu, ipi ham, adih tah tah a chu, ahinla khat lang a sei ding a, phat a pha chu, kipa um a, um jeng tah khat chu ipi ham tia le, Rav Chacham Ovadia Yosef ti ho, Rav len tah toh hung dingdoh uva, ipi abol tah uva, Torah jilna mun tampi tah an phudoh u chu. Hiche ho jeh a chu Israel gam chunga kipa tah, kipana inei ngai u chu. Ahinla, ahi dol tah ding chu ipi ham, Torah le mitzvot a kipohna hi ngai u chu. Israel gam Torah le mitzvot a freedom hilou ding. Israel gam chu, ima kho, inung kho u ga ve leu hen, history u ga ve leu hen. Eiho history a dinga, adih iti sei ding ham, ana che jang na pen, ilet na pen, phat hun sung u hoi che che hoi. Leng Hizkiyahu khang. Na le, Leng Hizkiyahu khang, Leng David khang, kiti, Leng Solomon khang. Mipi jousen Torah ana jilna khang ho hi. Na le, Leng Hizkiyahu khang a vel tang a. Mi khat Torah jil lou um popo a le, iti sei ding ham, Torah jilna mun ho mai a chemjam koi ati, Torah jil lou um popo a le kithat ding ati u chu. Hiche tabang dinmun a chu piang Sanherib hung a, hung bulu got leu, Leng Hizkiyahu in, Hashem ken tha kanei poi, nangman nade nop nop lou tauvin tia, lupna kisot ne ti chu. Lupna kijot jeh a chu, Pathen nung thil kidang abol peh, abol chikei uva, agal mite jouse tha peh u chu. Hiche tabang a lolhinna chu iti khang a inei uva, freedom dihtah inei uva chu. Torah le mitzvot a kidena, strict na ve ta sing a strict chu ahin la, hiche strict na pa chun freedom dihtah apohdoh chu. Hiche freedom dihtah lampi a ijot lai uva chu, Torah lampi a ijot lai uva chu. Hiche lai tah a chu Pathen in thil kidang tamtah in abolpeh chu. Hiche chu chu. Hia chu tua jong hi, ahi ding dol tah chu, agam chu, Torah le mitzvot a lampi strict tah a che ngai chu, Beit Din ho jong, court ho jong, iti sei ding ham hilanga, secular study a law kasim a, amaho ding hilou pi a. Alampi dihtah chu koi ham, court ho chunga lamkai ding ho chu koi ho ham. Rav len pen ho, Beit Din ho hi ngai chu. Supreme Court ho, law jil ho hilou ding, Supreme Judge ho hilou ding. Koi ho ding ham, Israel gam a dinga Rav len pen ho, Dayan len pen ho chu hi ngai chu. Hitabang dinmun a chu i um ngai u. Ai pi chu le Pathen eipeh peh chu. Ti sei ding ham. A um chu a um ahi tan. Na le a um chu a um ahi tan, apha pha langa hei ding pa chu i kin u hung hi kit in tin. Abohna jong chu atheng langa kai hoi ding pa chu i kin u hin tin. Ahi a chu, i chu het ngai u hin tin. Ahi a chu eihon jong, tua Israel gam che uva, kisei, seiset lou. Israel gam lhun teng tah leu, atheng lama iti sei ding ham, hou abol lou le, houbolna lama kai got ding, mipi tilkhou ding, na le. Mo kida, mo, Neturei Karta hon abol abol khel chu. Satmar ke ti Satmar hilou pi uva, Satmar te hon vote lhou tala hap sa, kum masa, khat election a chu vote lhou tala Satmar te ni. Kum dang in lha hi jong leu. Na le amaho ideology khu ipi ham tia le. Israel gam chu pura pura adei lou. Ahinla, aval dehset kit lou. Neturei Karta kiti. Amaho khun ipi abol uvam. Henge freedom kidei hina ve. Ta Israel gam chu Zionist masa ho loi na le. Pathen tahsan ho, lou ho loi na hi mai thei u, na hi mai thei u chu. Ahinla, aphu doh ngal pha, uva hi a le, apha langa pui hoi ding pa chu, chu hi chu mit, lampi dih ta chu. Neturei Karta ho chu hilou pi chu. Aphu doh uva le, aphu doh ho sit ding a chu. Iti sei ding ham, ei jong phat lou ding, Neturei Karta ho sei ho chu ipi abol uva. Palestine ho toh kikhut jop kit uva, Israel te asat sat ding chu Haredi von a kivon uva, iti sei ding ham. I khat, i dem dem na la, tua Israel gam toh, Israel, Palestine ho toh pangkhom uva protest bol ji ho. Kho na le YouTube ho ngai mu ji, Israel flag hal lha ji ho. Chu khu, masa dang hilou, Neturei Karta ho hi chu. Ahi a chu lampi dih tah lou, chu dih mong mong ta lou. Ipi kisei jong le Israel gam a chu, Jew cheng ahi ta, Jew cheng hi ta, na lampi dih a pui ding pa chu, Jesu hi chu alam, thil pha chu. Hiche a amaho attack na dinga chu Palestine ho kipanpi kiti chu ahi mong mong lou ta chu. Amaho kona kiven. Na le. Hoilai kona, hoilai kona ta. Ubacharta bechaim, Dvarim bung 30 chang 19 a chu ipi ham. Mihem khat chun, Ubacharta bechaim, nangma in, thilpha le thilse na kilhen thei e, lampi nangma tah a na kilhen thei e, hinla, hinna kilhen in ti chu. Hinna nan kilhen teng tah le chamlhat dih tah nahi ti. Hinna kilhen diu pa chu, hinna chu ipi ham Torah. Torah in kilhen teng tah le, chuteng le chun hinna dih tah chu. Phat chomcha khat uva, i kipe u eiho hi, thi jou teng tah le, hoilai dinmun toh them thei lou eiho hi. Na le. Ya, chu ipi hi jong le, leiset chunga, hiche free will pa, hiche eihon lhen theina pa, hinna kilhen theina pa, i tuh tang phat, i hung kituh tang teng tah le, teng le chun mihem chun thina toh. Thina toh kiti le, athi toh khat chat ahi ti chun. Hiche pa chu i lhaso got lou diu chu. Mihem, ipi seina ham kahin hil chu. Vetsahna khat a in jo a Korach banga chu. Na le, Korach ho table a hung kitun tau chu, hung kitun jou jeng uva, hung kitun jou uva chu. Lampi dih tah chu ipi ham. Hung kitun u ahi ta le. Athusei, Korach chu sei sei nom sei ta ve ta, lhu bou a lhusa lou ding, pura seal bou ngai bou chu. Hiti chu um ding pa chu, ana bol ta lou, Korach thu a, hung ol ol a, ol ol a, hung nun phat uva chu hung sei. Na le, a free will pau chu. A free will pau chu ana kimansah chu. Hichu chu mi dokhang chung ve jing pa chu thina toh ding. Thina, athisa toh tah chat ding ti chu. Hiche banga chu Pathen, hiche banga chu ipi ham, Korach banga. Korach dokhang chunga dokhang a ga kitung ho jouse jong chu mithi toh tah chat hiu chu, ibola mithi toh tah chat hiu ham. Ajeh chu amaho in, hiche lang pang chu aha vet u hi chu. Hiche pa chu aha vet u chu amaho. Korach te, ipi ham, Korach te, ahi khat pau chu. Korach thusei ho chu, angai, angai uva, kona hung, amaho a free will a lhen theina pau chu, ana kimansah u ta chu. Ya, chu eihon jong lunggel u hi, lhohbeh u hi, ipi lampang a kilhen diu ham, hinna kilhen ngai u, Torah lampi chu kilhen ngai u chu. Torah lhohbeh a hin gel uva, hin che teng tah leu, chu lampi dih tah hung hi ti chu. Tun kino jep ta leu hen. Ahinla, ipi ti tai. Gache a, mi jouse tua, lhoh, tua sei pau chu. Mi jouse thusei chu, mi jouse thusei ga ngai ding, ga lah ding a thei lou chu. Shiur a ijat ho thu hi, lhohbeh a het diu, i ngai diu, lhohbeh a het lut diu, i khachah diu, midang in thu ahin sei, anop nop sei ta ve tau, Torah toh kitoh lou hi a le. Del mang ding na le. Amaho thusei chu i ga ngai kit na. Amaho thusei chu i la kit na. Amaho chu i kai mangsah kit uva le. Ipi ong, chu athisa toh thakhat chu. Hia chun chu asei tah chu, מוסף לצים לא תושב. Tot thang hoi ga mo toh mi toh, ga mo toh le le, atotna ga mo sei le le, aga to le le, amaho la na ga to uva le. Nan kai mang thei u dinmun chu. Chuti tah chun ipi ong. Athi toh thakhat chet ni tah chuti le chun. Chu chu. Tun aban cha ti. Gemara in thusim khat asei a. Ipi asei em tia Gemara in. Tamina Masechet Kiddushin 59a a. Kho khat nom, gam khat nom e ti chu gam neo khat na le. Hiche gam chu ong ahi ti chu. Hiche gam min chu Ara de Rabbanan tia asah u ahi ti. Rav te gam na le. Alungdong u chun. Alungdong u, alungdon teng, ipi dinga chulai gam chu koima chan tong khalou a koi ham tia adoh leu, athusim ahin sei jiuva ipi ham tia le. Rav khat ana um in ama hin hiche gam chu ana kichoh ahin. Hiche muna chu hoitah lou bol ding ati ahi a le, ipi ti tai hilanga Rav dang khat hin, agenthei khat hin, ana kichoh agotsa ana hi e ti chu. Rav pa hin, oh, hiche pa chu kichoh agotsa na, ken kichoh doh anom thei poi, ama joh kape tang kate, gift an kape tang kate, tina kape e ati, ati chu. Akhat langa, Rav khat pa, agenthei pa chun, angai he na kichoh ahi ta le, kakilah nom poi, gift kakilah lou ding ahi e tia asei chu. Ale hiche a kona chu, ipi ti tai, khat pa nang angai he e, nangin na kichoh agotsa ahin, pe jong kape doh sa nahi tan, ima ken katham talou ding ahi. Khat pa nang, nang gift neipe chu ken jong kilah lou ding ahi, tia chu amani a chu, hiti ka amani ka chu, ta chu um den a, ahi tia koima chan, diamond chu toh khalou a koi tun pai pai ta chu. Tun, question ahin doh ta chu. Ibola, Rav masapa, Rav nukhah pa chu, tua agenthei pa chu. Gift chu akilah nom lou ahi tu, na le. Ajeh chu dang hilou a. Tuni isei pau chu hichu. Gift hoa kona ipi hung kipan ding ham, na le. Gift hoa kona ipi hung kipan ding ham. Ihinkho kilah mangna masapen ahitai. Na le. Gollhang khat in nang, tulai numei jouse kasei nailou pi chu ahinla. Gollhang khat in nang numei khat ahin jol nom ta chu. Khut jem hoitah khat apeh ahi a le kichai ta chu, ahinkho kilah ta chu. Amang athi tabang mang ta chu khat nu jong. Abola, kipe doh ta chu, alung adei jet a chu, na le adei, athil dei jet a chu. Ama lunggel jouse abona manga ta chu. Chi mang doh pai pai kha ta. Tekah thu a kasei chu numei ho, sei sei na kha sei. Chu, ipi ham, Mishnah a ipi asei em, שונה מתנות יחיה, mi khat chun thilpeh ho hi adeilou a le, deilou bol khat chun, hingdoh ding ati chu. Thilpeh deilou bol chun, deilou bol chun, hingdoh ding ati chu. Isei uva le birthday gift ho sei nailou pi chu. Na le, mi khat chun, kin khat jin a, alo, na lolhin ham khat jin a, gift nahin pe chu, chu chu sei nailou pi. Chu chu la ding si asol lou pi chu, ajeh chu ipi ham. Phat dang a nangin amaho lolhin pen, amaho kipan nikho na kapeh ho chu ama nan nung pe tabang bang chu. Hia chu Hasidim chu chu. Asei nom lou, la charity ho thilpeh ho kilah lou ti nailou. Min charity peh a na la ngai chu. Ajeh chu amaho mitzvah na bolsah chu. Ahin chu chu kasei nailou pi chu. Isei u chu phei gift mo mo kha. Chu chu sei na hin tin. Gift ho ajeh chu ipi ham. Mi khat chun gift nan pe a nan lhep pan ta chu. Na le a chu eimi te jong ipi kibol jong kin khat um ding a le mi gajol ding a le. Cha kidon, cha kiom a, cha kidonsah masat. Bola cha kidonsah masat o. Amite chu cha an don teng tah leu, asung uva hung lut teng tah leu, lhep nom ta chu. Ahinkho a pe doh doh khat chet ta chu. Achu mi kilhep lhah sah lou ding chu. Neh dia neh le cha na le hung o lai khoto khom ten cha don khom ten thu khat kihoulim te tia le. Cha don pong kate thusei ding chu sei masan. Ti pa chu kiven masat ding na. Nei pi le. Kapat bou chu. Ahin sei pa vang chu. Athuche dan pa vang chu. Hai ni lou ding chu. Neh kiti hin mihem lhoh bou kaimang chu. Hia chu, icha kona ilah doh diu chu, ichate ho, ikhat nom a, ipui hoi nom uva, iji, ikhat, ipui hoi nom a, thil khou nom a, pe nom a, le neh le chah phat hi na, chu hoi pen ahi ti pa chu sei. Chuchu chu masanga chulai enjoy seinau gampa chu, amani kah kinelna um pa chu na le. Hiche pa chu masang khanga chu, chapang hon ipi ham adoh u chu. Chu thusim chu adoh u chu, chutabang lunggel dan dih ho, na le lungput dan dih. Chu chu chapang hon ahet, adoh u chu. Chu thusim ho chu angai u chu. Rabbanim lentah chu thusim chu angai u chu chapang hon. Tu khanga hi ipi chap, ipi hil tau ichate. Na, thil hoilou tahtah kihil ta chu. Vetsahna khat na, jucha pao thei ti ho bang. Ahilou le humpi thusim ho bang. Na, ai chong ngen chu khel tau chu ipi, Rav Mizrahi in sei chu, איזה שטויות, iti sei ding ham. Rhymes ho jong kho. Iti na le, thil dihlou, iti sei ding ham, thil dihlou ngen tama tam chu, ahi thei chana kiven doh ngai chu, chi ha, i het chen ngai u chu. Ahi thei chana kiven doh ngai u chu, en jong kijou lou pi chu. Ahile, chi, jo di pa, got ding pa chu, iti, eiho jouse chunga kin neo chu. Ipi ham tia le, amasapen tah i sei jing ma bang uva chu. Ibola tulai chapang ho alip ve ti vang, Tom and Jerry chi a kona. Tom and Jerry avet uva kona, kikhen to uva, avet vet uva, ajil u chu. Chubanga chu, rhymes ho jenga jong, iti sei ding ham, hou thu toh kitoh lou thil atam atam chu. Ven ngai chu, chate u ven ngai u chu. Vetsahna khat na chu, Humpty Dumpty, sei tau chu, Humpty Dumpty chu ipi ham. Rav David in jong sei, ipi ham tia le, kichapao sah hiu chu amaho hi. Mi luchang len, Humpty Dumpty, na le, mi kichapao sah ho chu, bang chunga tou a le, hung kitah lhah teng le, koima chan a luchang ho jop khat jou lou jeh a, chate ho chu vetsah uva le, hung kilesah cheh cheh u hen lang hile, achai chai na le, hung ke teng le, koima na jop but thei lou diu chu. Johnny, Johnny jong. Na le, ipi jong, guchat ihi lou chu chate chu vetsah uva kon. Ahibola, ajeh chu chapang chun, aga gu u chu, chini aga gu u chu, aga gu a, guchat ahil, ihil tau chu chate, akhatna. Anina a, apa in ahung khat phat na ipi jong, kane poi ti chu jou thu sei ji tan jong chate ihil u chu. Hichu tabang khel ahi jeh a chu, ahi thei chana, khat kang ngai hin tin, ahi thei chana. Ei ti koi ti kijou lou pi chu ahinla, hatah a, jo di pa i got ngai u chu. Ahi a chu, i chate ho jong, masanga banga chu, tua, i cho thusim ho chu seipeh di hilou. I seipeh di ho chu ipi ham. Torah toh kitoh a, Rabbanim ho thusim ho seipeh ngai u chu. Ei pi chu tale. Hiche mana chu midang ho in in gane ta hin ti na hilou pi chu. Na le, an neh jeh a kona Korach in mipite ho lhep lhah mana chu eiho jong midang ho in in gane ta hin ti na hipoi. Rav Aaron Kotler in jong. Koi ho ahin la, ipi ham tia le, amasapen tah a, koi ho in a neo ham, i het diu. Anina a chu, i lhobu, i thisah lou diu, mithi kiso lou diu. I lhobu lhen khen theina lampi, mu theina lampi pa chu i haimil lou diu. Na le, ipi ham tia le, an neh khom tau chu, an neh khom uva le, Rav Lin khan ei kou tau chu, mi tzadik tah khan ei kou uva, chi di chu, thusei houlim na ngai di chu, adih lai sia. Ahinla, nice para, ei um ve ti ho. Man thei, man duh, man dah lou ho, an sei teng tah le, ipi bol di ham. Athu la di hilou pi chu. An na neh a pi chu ahin na kiven ngai chu, nangma lampi mu, na mu theina pa na kiven ngai chu. Ahi thei a le na jam doh di pa chu, tin na hin cha sei bang la chu. Chung ni chu kikhen na um lou chu. Hichu hung hin tin tuni i jil doh nom pi pen tah chu. Chu hoi ta guard na in, um jing diu, adia Gentile ho thu khat ni lou diu. Khat vang sei tau chu, avel a sei kit nom chu. Ipi ham tia le. Mi tampi tah hin, doi a, eiho dia Manipur sunga hi bohna hat nei chu. Na le kau kiti ho, doi a kibol to nu kiti ho, hat na hat chu. Hiche answer na, a kiang kanu, kalunga, kalungkham kei chu, ahin Torah ko cha kan hol chu. Tuma, bohna kiti hi tuma chu vet pa va. Jan hi ang sei, khat vei ni ang sei ta chu, hin ka sei, ka vel sei kit chu. Tuma hin tin, chule, hiche India hi, hei vet pa va, Hodu, chuteni Torah ko cha na hol a le, ipi hai, Leviticus a, neh theng le theng lou chungchang jol a chu chet chu. Neh theng len chutile, atheng tho e ti. Kamul kiven ngai chu, kamul kiven teng tah le bou theng. Thi bohna chunga lut lou di chu. Bang chan a chu Zohar in jong sei chu. Zohar lekhabun ipi sei vai. Bohna hi, neh theng lou ni ho chunga bohna lhagao chungin chu e ti. Hia chu doi a ei kibol theina lai uva hi a le. Chunga doi hupa man thei nai lou a hi a le. Na le, alou a le, ipi sei di ham, kau ham khat, atheng lou ham khat, ei bop tai chas v'shalom. Chu dinmun a chu, um hi a, alou a, chu a kona chu kiven doh nom a le, i kam u kiven ngai u chu, i neh u kiven ngai u chu, sa theng lou ho, mi ho a kona ka cho ta lou. Na le Gentile ho tha sa sa ho ka mo cho cho ta lou di. Sa i neh nom a le, ipi bol di vang, kicho, sa tu nisia neh ngai lou pi a. I kicho kha, Sabbath ni dinga, Sabbath ngailutna dinga, sa i neh nom a le, ta va phatna pha jeng chu, kicho in lang, nangman kitha in lang, bracha hoi tan kisei in lang, ne tang na le. Chu hoi pen ta India um ho dinga kasei chu, chu hoi pen ta hung hi chu. Israel langa chu tuma um be, um ta lou pi chu Israel langa. Gam thengna pa chun tuma um sah ta lou hin tin. Ahin India langa um ho dinga kasei chu. Tua shechita chungchang thu jong chu na le. So hi chu, ipi chu tale. Tua Shechita chungchang thu jong chu sei chen pai pai nom in. Israel langa um ho chu Shochet mun jouse anei uva, India Shochet um lou chu. Training hoitah nei um lou pi chu. Giur jong kinai lou pi chu khat langa. Ya Shochet, so hi a le Shochet, ti sei dam ka cha, sa ka tha chu kei, sa chu keiman, adih chana chu, adan doh chana chu keima le keiman kei tha ding chu asur hi chu. Ahinla, ipi bol diu ham, i khatna dinga chu. Ahoi, i bol jou lou ahi jeng vanga chu. Ahi thei chana. Ahoi pen pa tup ngai chu, ka bol jou tapoi Gentile ho koma ka kichoh ding tia le, su bol lou ding. I bol diu chu ipi ham, eima i, ahoi, anai thei pen a, i bol thei pen a chu, sa chu la ka neh nom mama jeng ta. Gentile ho tha sa ka kichoh sanga chu, eiman kila kitha le pha pen ta chu. Gentile hon ajep lih sang uva, na le. Sanga chu, i jo thei chana chem chu nol him set a, kavei ana alol. Adan chu het soh kei u chu, ipi chu, sui chu. I neh u kiven diu, Gentile ho satha choh lou diu. Chu chu hin ten, Pangal ho satha choh lou diu. Gentile thotho chu Pangal diu. Amaho tha chu ka theng chom lou ti chu. Bracha sei le sei lou in apoh lou, athat pa mihem pan apoh chu. Chu hin ten, a chu, i kam vo i neh u hung kiven ten ta le, bohna ho jong chu, chung uva hung lhun sah thei lou di chu. A chu lai mun a jong hoitah a jil thei tau chu. Mi, ahim hima jong tuni nikho gei a, keima mudoh la doi a, kibol tuna ho hi. Ka het chana, case jat nam khat ka mu jouse chunga hi, neh a kona ngen chan. Mi Gentile ho napi ho, mo neh neh uva kona hung hi chu. Ahi a chu, i kiven ngai u chu. I dongmanu chu Gentile ho jeng jongle, na le, jeng jongle, a thilpeh neh lou ding. Amasapen toh Gentile ho toh kidei a jong kidei lou ding, chu chong chu hai mi lou ding. Ahin, chu chu, eima, cho cho hung um teng ta le, i lho bu mang ahi chu. Kithina kitoh chu. I lunggel pa eima lhen lampi, lhen lampi dih kilhen them theina pa chu. Hinna kilhen khen theina pa chu. Kimansah chu. Ahi a chu. Korach bang, Korach in, tu chung parasha, Korach in ahil bang uva chu. Chu ho a kona chu kiven ngai u hin tin. Ajeh chu ipi ham, i sei ma bang uva chu. Korach jong chun, amipi te ho, hiti chu, chu ho lampi a kona chu ahin khat. Ahin lhep lhep. Ya, chu tua hi, tuni parasha kona i jil doh thei u chu. Korach, eiho a ding, eiho i lampi, i chamlhat nau dihtah pa chu i haimil lou diu. I kikhen, thina a kona hinna i kilhen doh thei pau chu, chi lampi pa chu haimil lou diu. Torah lampi bou chu hinna ahi ti pa chu haimil lou diu. Chamlhatna dihtah chu Torah bouseh ahi ti pa chu haimil lou diu na. Hiche pa chu i haimil lou hel diu thil hung hita chu. Chu tuni nikho chu i het jing diu a chu. Parasha a kona chu i jil doh thei u hin tin achaina dingin. Neocha khat ga hap be nom in. Korach hung dingdoh ta chu. Moshe Rabbeinu douna Korach hung dingdoh a. Ahin, Moshe Rabbeinu chun ipi asei am. Leiset chunga kineosah pen ahi ti chu Moshe Rabbeinu chu. Ahinla, Korach hung dingdoh chu ipi asei e. Adih e nang na them jo e nang che tan, ti lou pi chu, ti lou hel chu ahinla, adinpi chu. Chubanga chu eihon jong. Neosahna dihtah hin ti teng ta le masanga sei bang uva chu. Neosahna dihtah chu ipi ham tia le. Tua, Moshe Rabbeinu banga chu. I masanga lunggel dan jat chom chom dimset tave ta. Anop nop sei ta, anop aning sei tave ta. Eiman i lunggel pa in ja sei pau chu, i chamlhatna pau chu, thudih pa i mu theina pa, thudih pa i hol theina pa chu, kituh tang ngai u chu, chu pa chu hoitah a i kichin tup diu, i potdoh sah lou, i jam mang sah lou diu, na le. Thudih pa mu theina pa chu i nei jing ngai u chu. Moshe Rabbeinu a kona i jil diu chu chu. Kineosah ding, na le. Kineosah, kineosah jing ding chu Pathen chu i masanga um banga gel ding, kineosah, kineosah jing ding. Ahinla, i haimil lou diu chu, eima lunggel mansah lou ding, Torah lampi a che jing khe ti pa chu mansah lou ding. Hichu chu, eima i hina dinmun pa, na le Moshe Rabbeinu banga chu. Torah toh kikal hung hi a le, na masanga chu, i chanin lamkai lian jeng jong le. Torah toh kikal a thu ahin sei a le, na nil kal ding. Direct, direct, na protest ngai chu, hitabang pa thu la hi uvin. Na pan jeng ngai chu. Ching nei ta hin, na le ching thei ta na pan ngai chu. Chu hung in tin, a chu tuni nikho a chamlhatna dihtah i jil bang uva chun. Asei min ei vangboh uhen lang. Achaina dingin question answer, Rav Avigdor Miller a kona question answer achaina dingin gasei ute. Numei ho hin Torah ajil ngai uvam? Answer chu, numei ho hin Torah ajil diu, ipi ajil diu ham, midot tovot ajil diu, haskap. Tua, tuni isei ho tabang ho chu ajil ngai u chu numei ho in. Lungput dan dihtah ho ajil diu, midot tovot, mi hina dihtah. Kineosah ding, lunghan lou ding, lungnen ding, kiti ho chu jong numei in ajil ngai chu. Chuteng tah le halakha amaho chungchang thudol a, halakha ho ti chu, vetsahna dinga, kashrut law ti ho, nale nida law ti ho, amaho toh kisai halakha ho het ngai u. Ya, chu chu jouse chu, ahin het teng tah le numei chu gaon ding ta chu. Numei jong chu, tzadik gadol hador hung thei ta chu. Torah li, hetna sangtah nei mi hung thei, chu lampi a chu na. Nale. Achu ama lampi dungjuia ti chu, um ahi tia Rav pan eihil u hin. Musar hoitah numei hon ajil jing ngai u. Midot tovot hoitah ajil jing ngai u. Chu achaina hi sa u tin, thudoh nei nom um uvam chana chu. Seinom doh nom nei uvam? Nei talou na. Ahijongle, Hashem in vang eiboh u hen lang tuni seidoh u chu chamlhatna dihtah pa chu, ilunggel u eihonpi u tin, tuni seidoh jouse chu ilungsunga chan thei a, chamlhatna dihtah pa chu ipi ham ti het thei uva, chubanga chu chamlhatna dihtah pa jong chu eipeh uva, Israel gam theng lhun loi loi uva, chule, Am Yisrael in teshuvah shlema nei loi ding, aban le, Geula shlema, lhatdamna jong chu, hiche jong chu, chamlha lungmonna hung loi dingin Hashem in vang eiboh peh cheh tahen le, toda rabah. Shabbat shalom lekulam. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.